Суйлав пӗтӗмлетӗвне халалласа хальлӗхе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев журналистсемпе тӗл пулчӗ. Унти ыйту-хурав пирки Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Суйлав пӗтӗмлетӗвӗпе кӑмӑллӑ-и? Ҫитес пилӗк ҫулта республикӑн аталану ҫул-йӗрӗ еплерех пулать? Влаҫ тытӑмӗнче улшӑнусем кӗтмелле-и? Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен республикӑн ҫӗнӗ пуҫлӑхӗ патне чылай ыйту пулчӗ. Олег Николаев кашнине тӗплӗн хуравларӗ. Ҫӗнӗ тивӗҫ чи малтанах пысӑк яваплӑх пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Республики Пуҫлӑхне вӑхӑтлӑха ӗҫлесе пынӑ вӑхӑтра нумай ӗҫе, паллах, вӑхӑтлӑх туса пыман. Пӗтӗм ӗҫе тӗрлӗ енлӗ ҫынсене ӗҫ вырӑнне лартнӑ чухне, паллах, ҫак ӗҫе нумайрах вӑхӑта пӑхса тӗллевсене лартса йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та, паллах, вот ҫакӑн пек суйлав результачӗсем мана пӗринчен хавхалантараҫ. Мӗншӗн тесен ҫак ҫичӗ уйӑх ытла хушшинче ӗҫленӗ ӗҫ ҫынсене килӗшнине пӗлтерет пек туйӑнать мана. Иккӗмӗш, паллах, маншӑн ҫакӑ питӗ пысӑк яваплӑх. Мӗншӗн тесен ҫавӑн чухлӗ нумай процентсем илни, паллах, малалла питӗ тимлӗн, питӗ питӗ тӑрӑшса ӗҫлесе пымаллине пӗлтерет. Олег Николаев республикӑна аталантарассипе, пурнӑҫ шайне ӳстерессипе нумай тӑрӑшмаллине каларӗ. Тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртнӗ май ҫынсен сӗнӗвне шута илессине пӗлтерчӗ. Ҫитес пилӗк ҫулта Чӑваш Республикин сӑн-сӑпачӗ палӑрмаллах улшӑнмалла терӗ вӑл. Малтанхи пекех ача сачӗсемпе шкулсене тӑвассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрӑва пур енлӗн аталанмалли майсем туса парасси тӗп тӗллев, терӗ регион ертӳҫи. Ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлавӗнче улшӑнусем пулмалла. Ҫӗнӗ больницӑсем тумалла, киввисене тӗпрен юсамалла. Сиплев ҫурчӗсене хальхи йышши хатӗрсемпе тивӗҫтермелле. Ҫак мероприятисене енчен те вот каласа пырсан пирӗн вӑхӑт нумай тӑсӑлать. Анчах та ман, тен, пилӗк ҫултан тӗллев пӑртак урӑхларах, тен, калӑп тӗп тӗллеве. Вот тепӗр пилӗк ҫултан енчен те эпир кашни Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫыннӑн хӑй Чӑваш Республикинче пурӑннипе хавхаланса мухтанма пултарсассӑн, Чӑваш Республикине аталантарас тесе хӑйӗн вӑйне кашни кун хурса хӑй мӗн тума пултарнинчен те тата ытларах тӑвас тесе ӗҫлесессӗн, ман шутпа, пирӗн тӗп тӗллев, вот манӑн тӗп тӗллев ӗнтӗ, кабинет министрӗн тӗп тӗллевӗ пурнӑҫа кӗнӗ тесе шутлама пултаратпӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн инаугурацийӗ авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче иртет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.